PORCA DI QUELLA PUTTANA! 20 CAZZO DI EURO! SI CAZZO! 20 EURO! PORCA PUTTANA! MA CHE BUTTO DEL CULO CAZZO! 20 EURO? FAFFANCO... 20 CAZZO DI EURO! SI! ADESSO VADO A TROIE CAZZO! CAZZO 20 EURO DEL CAZZO! CHE BUPO DEL CULO CAZZO! 20 EURO DEL CAZZO! Caffe! no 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 no